Kalian harus tahu nih, inilah cara simpel memperbaiki mesin yang susah nyala ala majelis balap. Ya sebenarnya cara yang satu ini cukup mudah buat kalian tiru kok, yang dimana kita hanya perlu menggunakan palu untuk memukul bagian-bagian yang dirasa ada sedikit kerusakan. Jadi mukulnya gak boleh sembarangan ya os. Tapi Min itu nanti kalau tambah rusak gimana dah? Alah gak bakalan rusak kok, ya palingan lecet dikit. Tapi kan yang penting itu mesin bisa normal lagi ya kan. Jadi kalau ada cara yang simpel, ngapain dibikin ribet?